Mos. Maray, ikaw sa bagang maray. Ano pa, ma? Ha? Tama yun. Na hayop. Bakit may iba na hayop? Ano man kaan? Kahit pa, ako hindi nakasangli. Pangharong man siya. Oh, kami lang to. Ha? Maralablab na yung kadawd. Sarong. Wah. Bigla na ako nagkumbada, iyo. Pati bagang hayop na. Muha. Oo, puno to. Bali pa pala ako dyan, kay maagi sila nga ton. Ano yan? Sulog ni Saro. Mga to, ano sa? Ay, paluin ang serbisyo, no? May pabagaan. Ay, naka ano na? Ay. Wala. What's up? Hey, yo! What's up, man? Nandito nga pala kami sa Makaragumoy. Aray! Di man kami karagit sa ring bangin. Buli nga akong hayop. Ayuy. Tunay yun. Tongs, tongs. Sige ka na. Tigmasitas bagay ni. Ano baga? Tadig di awot. Dakulog ka sa araw. Puta, nalugadan pa ako, dahat. Dagat. So guys, rap ng tuwag ni Kabiga Boy. Si Rom. Pero may dayo pong saro, taga Jollibee po ini. Nagsampot po kayo niya, ayo. Branch. Sarap mo, no? Mga taga Tapaga dyan. Baka naman Jollibee.